tale na mataka nidai, ka me na kunea na nona vosa ena lomai keimami ena mataka nikua. Bera sega ni da na tekivu ena mataka nikua, kidavaki keda raraba tale na lewe ni vuvale eda sema mai ena mataka nikua, na veivanua duidui eso eda sema tiko mai kina na mataka mai Niusiladi. Vei kemudou na vuvale, na Foikau, Joseph, vinaka vakalevu nomuni dau sema tiko mai ena veimataka. Keda yadua eda sema tiko mai na noda vanua lomani oqo e Viti, me vakalougatataki keda vata na noda Turaga. Bera sega ni da tekivu, dua tale mada na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, keimami sa dabe ena mataka nikua me keimami na vakarau rogoci kemuni. Sureti kemuni Turaga, ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo, ni vakarautaka na nomuni lumuti, ka ni dewadewa ni lomamuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu malumalumu. Masu saka tiko ena yacamuni Jisu duadua ga na neimami iVakabula. Vinaka, dou sa yadra vinaka na lewe ni vuvale. Dou vakavinavinaka ni taura me tomana tale na ulutaga tou a raica tiko mai na noa. Ka vakabauta ni na veivakarautaki tale na Kalou levu na Yalo Tabu vei keitou. Recording in progress. Vinaka, tou sa raica tiko mai na noa na veiqaravi vakabete levu nei Jisu, e. Me rawa ni vakabulai kece, me rawa ni dau taukena na veika vakalomalagi, me rawa ni noda na bula tawamudu. Jisu veiqaravi tiko vakabete levu. Tou na, tiko tou sa na qai semata vata na veiqaravi vakatui nei Jisu ena mataka ni siga nikua. Kaya tiko na Vakatakila wase 4 tikina e 2 kei 3, sa qai curumi au vakasauri na Yalo Tabu, ka raica sa caka na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. E dua sa tiko kina, ia ko koya sa tiko kina sa rairai me vaka na vatu jasipa kei na satiusa. Sa dua na drodrolagi sa vakavolivolita na nona itikotiko vakaturaga, sa rairai me vaka na emeralita. Edatou sa mai yaco tiko i ke na neidatou veiwasei na bogi. Ni o ira kece na lewe i lomalagi kei ira na lewe i vuravura era lagata tiko na sere vou, se na ra sokalou tiko vua na Kalou mai, ko sa dabe na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Na raica i ke sa coko vata kece sara tu ga o lomalagi kei vuravura, kei na sokaloutaki tiko ko na Lami qaqa, ko sa noda bete levu tiko. Na cakacaka vakabete levu na Veleti Makawa era tale ga ni cakacaka vakaturaga ni lewa. Da na raica na koro ni drodro, a tara vakalewe o Navi. Na koro ni drodro, o ira na bete levu era veiqaravi tale ga vakaturaga ni lewa. Ia na Veleti Makawa tale ga, na tui, da raica na tui Persia, tui Metia, na tui Papiloni. Era tale ga era rawa ni veiqaravi vakaturaga ni lewa as a high judge of the nation. Tou na raica ni sa cakava tiko o Jisu na cakacaka vakabete levu, koya tale ga turaga ni lewa. Se tou na vakarau raica oqo, koya e veiqaravi tale tiko ga vakatui levu, koya tale ga sa noda turaga ni lewa. Ia na veiqaravi levu vakalou, otioti ni veiqaravi cakava tiko o Jisu, se bera ni da vagalalataki mai na vuravura ni valavala ca oqo, se bera tale ga ni vagalalataki na ivalavala ca vakadua. Koya na tukutuku levu tou na vakarau goleva yani. Kena solia tale o Navi mo na vakaitavi na Vukelulu kei na Lotulevu. Da sa na raica kina na veiqaravi ni otioti ni veiqaravi lelevu e cakava tiko na Kalou ena vukuda. Se bera ni da transit mai na vuravura oqo me da lako i lomalagi. Ena Vakatakila wase 11 tikina e 15. A sa muri eso na vosa domo levu mai lomalagi sa kaya, na matanitu kei vuravura oqo sa yaco me noda Turaga, a nei koya na nona Karisito, ia ena lewa ko koya ka sega ni mudu. Na vosa vakaviti e vakayagataki, tou raica mada na kena vakavalagi ni tikina oqo. Na vakanananu vakavalagi ni tikina oqo, e. Na matanitu kei vuravura oqo sa yaco me nona, na noda Turaga, ena lewa ko koya ka sega ni mudu. Raica na vosa ena nona. Na matanitu kei vuravura oqo, it's divided, it's done. Sa Sa mai vakaoti na vuravura oqo, me sa nona na Turaga, sa mai vakacavara o koya oqo. Ena lewa ko koya ka sega ni mudu. Basilio. O koya sa na mai veiliutaki, to rule as king. Me veiliutaki vakatui levu. Da sa qai raica qo, da sa tiko sara ga na gauna. Sa vuravura qo, sa keitou sa vulica oti tiko mai. Sa oti tu na gauna ni bula kei vuravura. Sa cava tu na gauna ni bula kei vuravura. Expire tu. Jisu sa vakaotia. Jisu ena vakaotia na vuravura qo. O koya na veiliutaki tale na dua na vuravura vakatui. Koya ni na lesu vakarua mai, o koya sa na lesu mai vakarua vakatui. Oti ya sa na qai solia tale e dua na vuravura vou kei na dua na lomalagi vou me na veiliutaki kina o koya vata kei ira na vakabulai, o ira na nona tamata. Sa raica tu kina na veiqaravi. Jisu nikua se bera ni na lako mai vakatui, sa veiqaravi tale tiko ga vakaturaga ni lewa, vakabete levu mai lomalagi. Eda na raica oqo, au biuta vata e rua na tikina Volatabu, na wase 1 ni tikina e 8 vata kei na wase Iperiu wase 2 tikina e 7. Au kila na vuli ka tarava ni ka lako mai, au na tara vei keitou na ivola oqo ni Iperiu. Vola vinaka baleta e salavata kei na veiqaravi cakava tiko o Jisu mai lomalagi. Neitou Sabbath school lesson tale ga ni vula tolu mai qo, na vola ni Iperiu. Ena vuku ga ni Luvena, ena sega ni mudu nomuni tikotiko vakaturaga ena throne. Oi kemuni na Kalou, sa ititoko ni cakacaka dodonu nomuni, sa ititoko ni cakacaka dodonu na ititoko ni nomuni matanitu. Da na raica na vosa titoko na scepter. Scepter ena nona titoko na tui. Kei na nomuni matanitu, na nomu kingdom. Iko na raica na vosa vavalagi kece vakayagataki. O sa vakaisalataki ena ukuuku kei na vakarokoroko. You are crowned with glory and honor. Ka lesia me lewa na cakacaka ni ligamuni, e? Tou sa raica e vica na vosa koya sa lako tiko oqo. Sa vakaraitaka na veiqaravi vakatui mai lomalagi. Tikotiko vakaturaga na throne. Na titoko na scepter. Matanitu na kingdom. Vakaisalataki na crown with honor and glory. Na vosa vakaviti eda rai tu na rairai manumanu. Ni vakayagataki na vosa vakapalagi kina. Ni sa tiko ga na throne, scepter, kingdom, crown. Da sa raica sa nona iukuuku sara ga, se nona isulusulu, se nona irairai e dua na tui. Ka tou sa raica i ke ni o Jisu sa dabe tiko vakatui, ko sa vakatikori ena vakatui, vakatui levu ena Vakatakila wase 4, da raica na wase 11. O koya sa veiliutaki vakatui mai lomalagi ena gauna sara ga. Keitou sa na raica oqo, Vakatakila wase 19, kena 11, kena 15, e? Ia kau a raici lomalagi ni sa dola tu, ka raica e dua na ose vulavula. Tou sa na vakarau raica oqo koya na tui oqo. O koya e vodo kina e vakatokai o Dodonu ka Dina. Ko Dodonu ka Dina. E yacana sara tu ga na tui oqo o Dodonu. E yacana sara tu ga ni tui oqo o Dina. Ia na yacana sa volai ena nona isulu kei na sagana tale ga, a nodra Tui na tui, kei nodra Turaga na turaga. Qo sa na vakarau lesu vakarua mai. E yacana o Dodonu, e yacana o Dina, a nodra Tui na tui, kei na nodra Turaga na turaga. Tou na raica na Iperiu sa vakaraitaka na kena irairai kece, sa vakasulumi tu o koya ena isulu vakatui. Ka na Vakatakila wase 19, lesu tale, na tikina e 13. Sa vakaisulu ena isulu sa kureitaki kina na dra, a sa vakatokai na yacana na Vosa ni Kalou. Dodonu, Dina, Vosa ni Kalou. Ena tikina mai liu au a misitaka, ena tikina i liu au sa wilika oti. A sa dara mai gusuna na isele vaugata me yaviti ira kina veimatanitu ko koya, ena lewai ira ena ititoko kaukamea. Tou sa raica kina ititoko kaukamea, lako mai gusuna isele vaugata. Ke bale o koya sega wale ga ni tui, o koya turaga tale ga ni lewa. Sa lako mai qo me yaviti ira veimatanitu ka lewai ira ena ititoko kaukamea. Ya na ititoko vakatui, Me vakatura na lewa, e lako mai gusuna na seleiwau gata batirua. Ya na itukutuku levu, na itukutuku bibi, tou raica, tou vulica tiko na mataka nikua. E? Sa dabe tiko o koya ena tikotiko vakatui. Veiliutaki tiko na jitoko ko me na septa na qo. A nodra Tui na tui, ka nodra Turaga na turaga. Sa raica ke vei kedatou na veiwekani na bibi ni veika sa yaco tiko mai lomalagi. Veiqaravi tiko o koya vakabete levu, tou sa raica ke na veiqaravi vakatui tale ga. Ke, Vakatakila wase 3, tou sa raica o koya sa bete levu, o koya sa noda Tui levu. E raica oqo, o ira kece ga kau sa lomana, kau sa vunauca ka cudruva, mo gumatua kina ka veivutuni. Tou na raica o koya sa nona Tui levu tiko, o koya tale ga sa turaga ni lewa tiko. Na lako mai gusuna na seleiwau batirua me a viti ira kina na veimatanitu. Ka i ke koya, ko ira kece ga sa lomana, au na vunauca ka cudruva. Ai? Ia mo gumatua kina ka veivutuni. Ena gauna e vakatauci tiko kina na nona lewa me veivunauci, me veicudruvi, ko se solia tale tu ga e dua na chance vei keda me da veivutuni. Ko sa dabe vakaturaga ni lewa, vakatui levu, vakabete levu. Bete levu veisorovaki tiko. Kena ibalebale ko se solia tiko na gauna me da veivutuni kina. E dina ga ni ko sa turaga ni lewa, ko sa lomana o koya, e vunauca, e cudruva tiko. Qai kaya na tikina 20, raica, kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Rai talairawataka oqo, keitou sa raica oti o koya sa bete levu, tui levu tiko mai lomalagi. Me qai tukituki tale tiko. Vosoti keda tale tiko vakadede. Yalovinaka tiko vakabalavu vei iko. Da na raica na ka sa yaco tu na vuravura nikua. Iko na raica na ka sa cakava tiko o koya. E vunauca, cudruva. Levu na ka sa yaco na noda vuravura oqo. Sa vakaraitaka ni sa cudruva, vunauca tiko na Kalou. Ia at the same time, se solia tiko o koya na, dolava tiko na katuba ni loloma me da lomani. Kevaka da veivutuni, ko se tukituki, ko se kacikaci. Qo dua na iyaloyalo na tiki ni Vola Tabu qo keda dau wilika tu vakamamada. Ia qo na italanoa vakaciriloloma. Ni gauna sa titobu kina na nomu kila. Kilai koya, koya sa dabe tiko mai na tikotiko vakaturaga. Koya sa noda bete levu, noda turaga ni lewa, noda tui levu. Me qai mai tukituki tale tiko. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua, na vakayakavi vata kaya, ena vakayakavi tale ga vata kei au ko koya. Tou sa qai raica oqo, koya sa tiko mai na tikotiko vakaturaga. Liutaki vuravura tiko na nona septa, jitoko vakatui, nona kingdom, nona matanitu. Sa vakaisalataki toka o koya na ukuuku, glory and honor. Me qai tukituki tiko. Ka koya dolava mada na katuba, mo curu yani, mo vakayakavi vata kei iko, ka na vakayakavi tale ga vata kei au. Tukutuku levu, tukutuku ni veivakalougatataki vei keda sa wilika, ka da na rogoca. Ia o Tevita a sametaka mai o koya na veiqaravi vakatui nei Jisu. Kaya o koya oqo: "Lift up your heads, O gates, be lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in." E? Dolava kemudou na katuba sa sega ni oti rawa. Me curu mai ko na Tui vakaiukuuku. Tikina e 8. O cei na Tui vakaiukuuku? Who is the King of glory? The Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. Raica oqo, ko na Tui sa dabe tiko na tiko vakaturaga, ka koya dolava na katuba kemudou. Kemudou na sogo sa sega ni oti rawa, na mata ni katuba sa sega ni oti rawa. Dou dolava. Wase 3 tikina e 20 ni Vakatakila, o koya e tukituki tiko, e kaci tiko vakadomobailevu. O cei na Tui vakaiukuuku? Who is the King of glory? Koya me curu mai qo. The Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. Right? Keitou sa raica oti na vuli na mataka nanoa. Lord God Almighty. Turaga na Kalou kaukaua. Na Lord, Kurios, supreme in power and authority. Ya na title vakalou sa dabe tu kina ko na Tui levu, ko na bete levu mai lomalagi. Lord, supreme in power and authority. Sa qai kai ke, vakatara na Tui levu qo me curu mai, o koya na mai valu ena nomu ivalu. Kaya tiko na tikina qo, the Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. Ni sa curu mai na Tui qo, na battle kece o iko kila. Na battle kece ni nomu bula, na battle kece ni nomu matavuvale, Na battle kece ni lotu vaKarisito. Ka vavinaka vei brother Mano ni tiko koya na bose yaco. So vei kaya nikua, na ivalu ni lotu qo e nona ivalu na Kalou. Keda meda vakatara na tui vakatamata yadua, vakamatavuvale, vakaisoqosoqo lotu, vakaveiliutaki ena loma ni lotu. Na Kalou qo e nona na ivalu. Na ivalu ni koronivuli, na ivalu ni veivakalotutaki, na ivalu cava ga ni lotu keitou nanuma. Au vinakata meu vakaraitaka, we do the right thing. Sa oca na tui qo, na tukituki, na wawa, keda eda sogoti keda mai vei koya. Keda ga eda sureta tiko na vakaloloma. Keda ga eda sureta tiko na kaukauwa vakatamata me mai liutaki keda. Ke sa kai ke, dou dolava mada na katuba. E au na lai valu vei, ena vukumudou. E au na Kalou Turaga, mighty in battle. Yalo vinaka. Qo na nodatou dui kalougata vakatamata yadua. Qo na nodatou dui kalougata vakamatavuvale. Kila au vinakata meu kaya, na pandemic qo, sa baci lako mai qo, Omicron, so ciguri. Dua tale na variant ka vou. Omi, e? Omi something. Omicron, so. Omicron, sa lako tale mai Omicron squared. Keitou me tou sa position taki keitou vakadodonu nikua. Keitou na ka e yaga tiko kina neitou vuli nikua. Vei keitou na lewe vica tou tiko na mataka nikua. Qo na neitou ivota mai lomalagi. Na Kalou e digitaka e 12. Vakasara vei keitou, keitou vei le 12 tiko ga na mataka nikua. Na Kalou e vagataka na minority. Sega ni dau vagataka na lewe vuqa. Ke sa koya oqo na nomu itukutuku, iko e dua vakadeitaka. Veitalia ga na ituvaki ni bula o tu kina. Vei me qasenivuli vakacegu mai na ikorokoro. Na vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. Veitalia na yabaki ni bula. Veitalia na itutu ni bula. Veitalia na ka ga iko cava tu nikua. Na opportunity levu e kerea tiko na Tui ni lomalagi qo. Dou dolava mada vei au. Just test me. Dolava mada ga na katuba. Surrender your heart. Meu lako yani kina, meu lai liutaka na nomu bula. Meu lai valu ena nomu ivalu. Ya na ka sa vinakata tiko o Jisu. O koya sa noda Tui levu, noda bete levu mai lomalagi. Right. Tou sa na biuta vata na vakanananu keitou sa raica tiko mai. Bete levu ya, meda taukena veika vakalomalagi, meda completely saved, meda vakabulai oti, me solia na bula tawamudu, o Jisu sa noda bete. Tou raica na mataka nikua vakacaca. O koya na Tui ni cakacaka dodonu. E yacana o Dodonu. O koya na Tui ni veika dina. O koya e dina. Na dina na yacana. O koya e dina, o koya na dodonu, o koya na dina. Ke bale o koya na Tui ni dina, toka na ka dodonu kei na ka dina. Keitou sa wilika oti e Vakatakila wase 3 tikina 19. O koya e Tui ni loloma kei na Tui ni yalovinaka. Koya sa lomana au cudruva vanua ca. Ia mo dou veivutuni. A raica, e dina ni vakayacora tiko na nona lewa dodonu me rawa ni veivakayadrati, me da rawa ni veivutuni kina. Tikina, wase 3 tikina 20. O koya e Tui dau veikauwaitaki. E tu ena mata ni katuba. Dina ga ni da biligi koya i tuba, o koya e tukituki qai lai kacikaci tale tiko. Veisureti tale tiko. Koya qai vinakata tiko me curu mai, me mai valu ena nomu ivalu kei na noqu ivalu. Ya na itukutuku bibi, na itukutuku levu. Tou raica tiko na veiqaravi sa vakayacora tiko o Jisu vakatui levu, vakabete levu, ena tikotiko vakalou vakatui mai lomalagi. Sa sureti iko tiko o Jisu ena mataka nikua. Ke dua na appeal levu ya. Tiko beka e dua na kemu isema vua na Tui? Tiko beka na noda isema? Da raica mada na noda isema ni bula ni masu. Noda isema ni quality time. Noda sokalou, na noda vakabauta. Eda rawa ni semati keda na veiqaravi sa cakava tiko o Jisu mai lomalagi. Matai ni Pita wase 2 tikina e 9. Oi kemudou na tamata digitaki, a matabete vakaturaga, a matanitu yalosavasava, tamata sa taukena na Kalou. Mo dou vakaraitaka kina na nona vinaka sa kacivi kemudou mai na butobuto kei na rarama veivakurabuitaki. Sa bete levu tiko o Jisu mai lomalagi, kaya tale ga na iVolatabu. Kemudou na itabatamata digitaki, a matabete. Jisu na noda bete levu, keda tale ga da sa yaco meda matabete vakaturaga. Jisu sa veiliutaki mai na matanitu ni Kalou, kedatou tale ga na matanitu yalosavasava. O Jisu sa Tui Levu bete levu mai lomalagi. O koya na noda Mesaia, koya sa yaco me noda Tui Levu. O keda eda voli ena nona dra, eda sa taukena na Kalou. Eda taukeni mai vua na Kalou, da sega ni nona. Ia na ka meda sa lialia kina. Iko sega ni nomu. O iko sa taukeni mai vua, koya sa mai voli iko. Na noda Lami, sa lai noda Tui Levu. So he has the right of ownership ena nomu bula, ena ka o kania, ena ka kece me baleti iko. Iko taukeni mai vua. Ni ko sa taukeni mai vua, na cava na noda job number o keda? Kemudou mo dou vakaraitaka kina nona vinaka. Koya sa kacivi kemudou mai na butobuto kei na rarama veiwekani. O iko na tusanaki koya, you will be witnesses. Ya ga na itavi e kaciva kina na Kalou na lotu oqo. Sega ni kaciva na Kalou na lotu oqo meda mai defend-taki koya. We are called to be witnesses. Meda vakaraitaka na nona vinaka. O koya sa kacivi kemudou mai na butobuto kei na rarama veivakurabuitaki. Dou cina, dou masima kei vuravura. Ya na ikacivi kina na lotu. Jeni sa na levu na ka ena vakatovolei kina na noda vakabauta na lotu. Ia na Kalou ena defend-taka ga na nona lotu. Na Kalou ena defend-taka ga na nona vosa. Kedatou na neitou itavi, tou kacivi kina me tou vakaraitaka kina na nona vinaka. Koya sa kacivi kedatou mai na butobuto kei na rarama veivakurabuitaki. Ena Vakatakila wase 5 tikina e 9 ki na 10. Ni kemuni a vakamatei ka voli keimami ena nomuni dra mai vei ira kece ga na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei na veimatanitu. A raica? Voli keimami mai na dra mai vei ira kece ga na veimataqali kei na dui vosavosa, kei na veimatanitu, kei na veivanua. Me keimami nona na Kalou. A raica, ni ko sa nona na Kalou, e rua na ka na yaco vei iko. Ia kemuni sa lesi keimami me keimami tui, me keimami bete tale ga vua na neimami Kalou. Ia keimami na lewa tiko e vuravura. Jisu e bete levu, e Tui Levu mai lomalagi, tou sa vulica tiko nikua. Ia o kedatou tale ga, ena vuku ni veivoli ka mai cakava o Jisu ena nona dra, eda sa lesi. Raica na vosa ya, lesi. Ke bala iko digitaki. Sa lesi keimami, keimami tui, me keimami bete tale ga vua na neimami Kalou. Ia keimami na lewa tiko e vuravura. Oqo dua na itukutuku veivakurabuitaki. Jisu sa Tui Levu, bete levu, lewa i lomalagi kei vuravura. Ia kedatou tale ga oqo, kaya o Jisu, kemudou tale ga. Baleta niu sa voli kemuni ena noqu dra, au sa lesi kemuni mo ni tui, mo ni bete. Ia mo ni lewa tiko e vuravura. Praise the Lord. Kena ibalebale ya, mai vei ira kece na tui vuravura, o iko sa tui levu, iko sa bete levu tale tu ga i vuravura. Vakasamataka ya na rai ni Kalou e veikacivi ka veilesi kina vei kedatou. Tou sa kaya kina, ka bibi vei iko na ka e yaco wavoli tikotiko nikua. Ke ko vakila tiko na dredre ni biu cakacaka, se na tatao ni na dredre ni bula, ni tauvimate sa lako mai, se na cava ga, au via kaya ga vei iko nikua, na Kalou e kacivi iko ka lesi iko e dua na ilesilesi levu cake. E levu cake mai na bose yaca, e levu cake mai na cakacaka vakamatanitu. Koya sa lesi keda meda tui, ka da bete, ka da lewa tale tiko ga i vuravura. Praise the Lord. Se vakacava? Raica qo na noda itutu vakabete, vakatui e vuravura. Tabatamata digitaki, eda bete, eda tui. Eda matanitu yalosavasava, eda taukeni mai vua na Kalou. Eda vakaraitaka na vinaka ni Kalou. Eda lako voli ena rarama veivakurabuitaki. Eda tamata voli ena dra i Jisu. Eda nona na Kalou. Eda torova na Kalou. Eda lewa tiko i vuravura. Eda torova vakacava na Kalou? Tou sa raica tiko i ke, o koya e dodonu, o koya e dina. O koya na Kalou yalosavasava ni Isireli. Ia tou raica i ke qo na kedatou iyaloyalo. Na kedatou semati kedatou vua na bete levu, vua na Tui mai lomalagi. Nikua, kevaka iko na wilika na Iperiu na wase e 6, kaya tiko vaqo na tikina, me kemudou biuta na itekivu ni vakavuvuli kei Karisito. Leave aside the elementary teaching of Christ. Mo dou tubu cake, mo dou matua sara vua. Kila qo na veivakarautaki sa sega ni qai elementary teaching qo. Na irairai ni dua na nona bula tabu yani dua na tamata lotu. Iko mo sa vakadeitaka ni ko iko sa digitaki, o bete, o tui. O matanitu yalosavasava, sa sega tale tiko na yalo ca. E? Matanitu yalosavasava. Na ka kece iko cakava, mo sa cakava ena yalosavasava. Iko vakila ni ko iko taukeni mai vua na Kalou. Ena affect-taka vakadua na nomu bula ni masu. Ni ko kila, Na Kalou e turaga ni nomu bula. O cei na cakava nomu ivalu? Keitou sa raica tiko ga, dou vakatara na tui vakaiuku me curu. O koya sa gumatua, sa qaqa ena ivalu. Kena ibalebale ka vinakata mo kaya, ena effect-taka na nomu vakarau ni masu. Vei kemudou na luve ni Kalou, ke dou kila ni i koya sa dabe tiko na tikotiko vakaturaga, ni ko na qai masu nikua, masulaka beka e dua na curumi tevoro se dua na tauvimate se cava ga. Iko sa kila tiko, iko masu tiko ya. Iko sa kila koya dabe tiko mai ya. O koya na valu ena nomu ivalu. Kena ibalebale na qaqa ni masu ena cava mo mai gusumu sa cabo tu mai na vakabauta. Ena yalo e vakararavi. Iko na sega ni boletaki iko, baleta iko sa taukeni tu mai vua. Dou sa taura. Keitou sa taura oti na vosa ya na fail. Neitou dua na ulutaga sa oti. Na fail. Keda, eda sega sara ni qai rawata e dua na ka ni da sa, da taura vei koya. O koya na mai cakava kece na ka kece vei keda. Vakamamasu nei Jisu. Ena vuku ni ka qori, ena vuku ni cava? E? Ena vuku ni ka qori. Qo na Iperiu wase 4 tikina 16, ena tikina mai liu, tikina 14 kei 15. Sa dua na noda bete levu, o koya sa tiko mai lomalagi o Jisu, dau taura matua na lotu. E? Ena vuku ni nona sa bete levu, sa tui levu tiko, ena vuku ni ka qori. Ni nona sa veiqaravi tiko vakatui levu, vakabete levu o Jisu mai lomalagi. Dou toro doudou kina na tikotiko vakaturaga ni loloma. Meda vinakati kina, meda lomani tale ga ka vukei ena gauna e yaga kina. Ena vuku ni ka qori. Ni sa veiqaravi tiko o Jisu vakatui levu, vakabete levu, dou wilika mai na tikina 14 kei 15, qo na tikina 16. Ena vuku ni veiqaravi sa cakava tiko o Jisu, da toro doudou, with confidence. Sega tale vakatitiqa, sega tale lomalomarua. Baleta ni sa kilai koya dabe tiko mai na tikotiko vakaturaga. Na noda tui levu, na noda turaga levu, o koya na noda Mesaia, na noda iVakabula. Eda rawa ni lomani, ka vukei, ka vinakati ka lomani, ka vukei ena gauna e yaga kina. Torova vakacava? Torova ena bula ni masu. Torova vakawasoma. Ni vakayagataki na vosa torova doudou, ya me vakawasoma na cikecike ni masu. Torova doudou na tikotiko vakaturaga, ena wilika vakawasoma na vosa ni Kalou. Torova doudou na tikotiko vakaturaga, mo tusanaki koya. Vakadinadinataki. Sa ka otioti ni macawa ni vunau tiko qo na Hope. Sa mai dabe vakarorogo tale tiko na vunau. Dua na ka au masulaka tiko na itukutuku. Au kerei iratou na ratou prayer warriors na marama, me ratou masulaka tiko na recording. Au kurabu, au sa raica, au sa sega ni o yau ya. Sa sega ni o Lepani koya talatala tiko na vica na gauna. Au sa raica na noqu itukutuku sa vaka e rogorogo, sega ni rogorogo, sa powerful na message. E sega ni noqu nature, au kila au tiko. Au sa raica tale ke, vaka au sa sega ni o yau ko vunau tiko. Na itukutuku sa very, very sharp, e. Ia, e kai tiko i ke, da torova doudou, kena ibalebale ni da sa kilai koya ko veiqaravi tiko mai ka, sa solia vei au dua na confidence mo vunautaka vakadoudou na vosa ni Kalou. Ya dua na reality ni tukutuku au wasea tiko na mataka nikua. Qori tu sa qiriqiri mai o ira na tamata na macawa, baleta sa biu noqu naba ni talevoni. Era qiri mai Vanua Levu, tala. Qo, sa totoka. Eratou qiri mai yanuyanu, era mai Lakeba, era qiri tu mai Viti. Ka, praise the Lord, au vakavinavinaka. Isau ni masu. Kei na vua ni vuli tou vuli tiko kina. Kila au vinakata meu kaya vei kemudou. Na vuli koya e lako tiko qo, mai na gauna ni close down me yaco mai ke. E levu cake sara na rarama au mai raici kina. Mai na nomudou na, vei kemudou na vuli tiko. Qo e dua na ka au marautaka tiko na noqu cakava tiko na Zoom. E levu cake sara na ka au kila ena gauna kece au teach kina. Ia au vakavinavinaka na mataka ni siga nikua. Dou raica na gaunisala, dou torova doudou kina tikotiko vakaturaga na loloma. Sa dui tu neitou taledi kei na neitou dui solisoli. Iko tekiduru cabora na masu ka Turaga, au vinakata mo vakadinadinataki kemuni. Kemuni ka ni kacivi au mai na butobuto ki na rarama veivakurabuitaki. Meu vakaraitaka na rarama veivakurabuitaki. Kena ibalebale na neitou dui taledi, na neitou dui solisoli. Meda torova doudou na itikotiko vakaturaga. Baleta o koya sa tiko mai na itikotiko vakatui ya, o koya na mai valu vata kei iko. Na taledi, na isolisoli soli tu qori vei iko, o koya na mai vakaukauwataka. O koya na mai vagatara na italedi kei na isolisoli qori me rawa ni vakayacori kina na lomana. Rogoca, matai ni Tui wase 8 tikina 44. Mo ni na qai rogoca mai lomalagi, na yasana ko ni sa tiko kina, na nodra masumasu kei na nodra kerekere, ka totaka na ka e dodonu vei ira. Praise the Lord. Raica dou, dou tiko ni Vola Tabu sara mai na Veiyalayalati Makawa. Sa mai lomalagi, sa tiko noda Tui levu, noda bete levu. Qai kaya ni keke. O na qai rogoca mai lomalagi na yasana ko ni sa tiko kina, na nodra masumasu kei na nodra kerekere, ka totaka na ka e dodonu vei ira. Tou sa qai raica ke na iwali ni veika, na conference status, na vuli vakalotu ko sa levu na kena fundraising tou via cakava. Ko mada ni vas, tou vasaga e levu na ka, tou masumasu mada vakalevu, tou kerekere mada vakalevu. Ena rogoca mai lomalagi na noda Tui levu, ko e nona na koula kei na siliva. Ena totaka na ka e dodonu vei keda. Amen. Kila me vakalevu na noda vakararavi mada. Tou kakua ni vakararavi mada vakalevu vei keda tou. E a vaka e dua na ka e sigi balance. Sa rui levu ni tou nuitaka ga ni tou vuku, ni tou kaukaua. E tou raica ke, o koya na totaka na ka e dodonu vei keda. Ia, ena rogoca na noda masumasu kei na noda kerekere. Me levu mada na masu. Au vakavinavinaka. Au sa kaya oti na veimataka lailai kece qo, na ministerial team sa 3 na kaloko mataka lailai sa doloya na, me sa caka na masumasu na 3 na kaloko na mataka lailai. O koya oqo, kemudou na veiwekani, ni da sa qai doudou rawa me da curu ki na loqi tabu sara ena vuku ni dra i Jisu. Right? Kedatou me tou sa curu. Sa dolavi vei kedatou na gaunisala vua na Tui. Kila i vuravura qo dau vaninivaki. Da via appointment vata kei dua na minister se prime minister, levu tale na restriction. Levu tale na me caka na appointment, rawa ni vakadredretaki o koya e osooso. Ia raica qo, ko na Tui ni tui mai lomalagi. O koya oqo, kemudou na veiwekani, ni da sa qai doudou rawa me da curu ki na loqi tabu sara ena vuku ni dra i Jisu. Ena sala vou ka bula. A new and a living way. O koya sa qai vakatara vei keda ko koya, ia sa, ka sa curu ki na lati oqori na yagona. Ka ni sa dua tale ga na noda bete levu ena vale ni Kalou. A new and a living way, sala vou ka bula, da torova na tikotiko vakatui, vakaturaga. Anytime. Na kena levu ga na kena vinaka. E? Ke sa vakararawataki me da torovi koya, kena levu ga kena vinaka. Na veivakacegui na cakava na Kalou vei iko. E? Ia ka ni rawa meu kaya ni sa dolava tu vei keda ko na sala vou ka bula oqo. Da sa qai sega ni via masu. E, sa qai da vakalailaitaka na noda gauna ni veitaratara i kea. Ke sa dolava tu ko na sala vou ka bula, new and a living way, ena vuku ni dra i Jisu. Yalo vinaka. Vakalevutaka na noda gauna ni masu. Vakalevutaka na noda gauna ni vakararavi vua na Kalou. Me da toro voleka yani ena yalo dina kei na vakabauta dina sara, ni sa kureitaki tu na yaloda me da kakua ni beitaki na ca, ka sa vakasilimi tu na yagoda ena wai makare. Rogoca, dau taura matua na vakatusa ni noda vakabauta, me kakua ni yalo, kakua ni yavala, ni sa yalo dina ko koya sa yalataka. Are, dau taura ena yalo dina, ena vakabauta dina. Dau taura matua na vakatusa ni noda vakabauta. Me kakua ni yavala ni sa yalo dina ko koya sa yalataka. Don't throw away your confidence because it will be fully rewarded. Ke dua na gauna me talave cake tale kina nodatou confidence ena bula ni masu, ena bula ni vakararavi, ni tou vakanuinui now. Taura matua na vakatusa ni noda. Don't throw away your confidence. It be fully rewarded. Sa yalo dina ko koya sa yalataka. O turaga kei na marama, vei kedatou na lewe ni matavuvale, raica na ka sa cakava tu oqo o Jisu. Sa yaco kina na ka sa lewa oti ko koya ni ena gauna kece ga, na gauna sa lokuci me soqona vata na ka kece ga vei Karisito, na veika mai lomalagi kei na veika e vuravura. Jisu sa soqona vata kece. Veika kece keitou lomaleqa tiko nikua mai lomalagi, qori e nona leqa na Gone Turaga o Jisu. Ko sa Tui levu e lewa. Ko sa noda bete levu tu oqo, vakamamasu tiko ena vuku. Sa soqoni kece tu na veika kece, lomalagi kei vuravura. Yalo vinaka, vakabauta dou dolava na lomamudou, na nomudou rai, dou raica na veiqaravi cakava tiko mai o Jisu. Na levu ga ni nomudou vakanananu ena veiqaravi cakava tiko mai o Jisu, ena affect-taka na ivakarau ni nomudou masu, nomudou vakararavi, nomudou wilika na nona vosa ena gauna oqo. Kemudou na via rogoca tu ga vakalevu na domona, Na tui sa dabe mai na dabedabe vaka mai lomalagi. E tiko e vei na tui? O Jisu na tui levu. O i au na katuba, kevaka sa curu kina e dua na tamata ena vukuqu ena vakabulai, ka na dau curu mai, ka na dau curu yani, ka na kune kakana. Sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me butako ga ka raurau ka vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Niu a dau kaci, dou a bese ga. Au a dodoka yani na ligaqu, ka sega ni dua e goleva. A cava tale meu cakava ena noqu were ni vaini, kau na sega ni cakava kina? Ena vuku ni cava niu sa nuitaka me vuataka na vaini, sa qai vuataka tu na vaini ca? E? Sa solia tale tiko ga mai o koya e dua na warning. Tukituki tiko, au a kaci tiko. Au dodoka tiko na ligaqu, tukituki tiko, sega ni dua e via goleva. Kaya tale o koya ena vola ni Aisea. A cava meu cakava tale na noqu were ni vaini, kau a sega ni cakava kina? Ena vuku ni cava? Niu a nuitaka me vuataka na vaini vinaka, qai vuataka tu ga na vaini ca. Sa via kaya, sa via fade out tiko yani. Sa via voqa yawa tiko yani na domo ni tukituki qo. Au kaci tiko, au tukituki tiko, sega ni dua e via goleva. Io. Sa na vakarau sogo na katuba. Koya sogota vei Noa na katuba me rawa ni maroroi Noa. Sogota na lewe walu na katuba me rawa ni taqomaki iratou mai na waluvu, na veivakarusai. Ena gauna sa na tubu vakalevu kina na dredre i vuravura, e dua na nona gauna na Kalou e kila o koya na sogota na katuba me maroroi ira na nona tamata. Sega ni lewe levu, lewe lailai, o ira na sipi. Ia na gauna e sogota kina o koya me ra maroroi na nona tamata, na dua na sogo ni katuba ya ena sogoti i tuba e lewe vuqa, era na rusa, era na vakamai ena buka waqa ka na vakawaicalataki kina o vuravura na otioti ni gauna oqo. Sogo ga vakadua, dua e sogo me bula, dua e sogo me rusa. Vei keitou na mataka ni siga nikua, dolava vei koya na katuba ni se bera ni sogo vei iko na katuba ni loloma. Are, e rua tiko na katuba. O iko na katuba, Jisu tale ga na katuba. O Jisu na vale tabu, koya na katuba ni vale tabu. Kedatou tale ga na vale tabu. We are the temple. Kedatou tale ga na katuba. Are, na katuba ni loloma ya e nona na Kalou, lewai koya. Koya tale ga na katuba. Meda curu na katuba ya. O iko tale ga na katuba tiko vei iko, solia vei iko o Jisu na dodonu, na lewa, na digidigi. Mo dolava na katuba qori vua. Na Kalou ena sega ni curu vakabotolevu mai vei iko. Setani e cakava ya. Na Kalou e tukituki, e wawa, iko na katuba tale ga. Are, Jisu e vale tabu, kedatou vale tabu. Jisu na katuba, kedatou tale ga na katuba. Ia veiveirau. Ke o sega ni dolava na katuba ni lomamu vei koya, o koya na sogota na nona katuba ni loloma vei iko. Ia na itukutuku vinakata me mai tinia tu kina e dua vei na mataka nikua. Da vakavinavinaka na veiqaravi vakabete levu, vakatui levu. Eda bete, eda tui, eda lewa tiko i vuravura. Kena itovo, kena ivalavala sa namaka o lomalagi me raica vei kedatou, e. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa vei kedatou ena mataka nikua. Sa dua mada na neitou masu. Turaga, vinaka vakalevu na yalololoma. So na gauna iko ni dau cudruvi keitou baleta ni ko lomani keitou. So vei keimami, o ni cudruvi keimami ena pandemic, na tauvimate. Keimami vakavinavinaka na Kalou, keimami raica kina na nomuni sala talei vei keimami. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, na veiqaravi ni vakatui levu. Na Kalou, na tui sa dau tukituki, na tui sa dau wawa, na tui sa dau kacikaci. Veisureti tiko me rawa ni keimami veivutuni ka me keimami nomuni vakaoti. Sa cabora ka masulaka na vatavata ni veiqaravi. Ni vakalougatataka na Kalou. Me dua ena tucake, me bete levu, me tui tale ga i vuravura oqo ka lewa tiko i ke. Me rawa ni yaco me keitou vakadinadinataki kemuni. Masulaka Turaga na neitou bula kece vakamatavuvale keitou dui sema bula kina, vo ni veiwekani, na nomuni lotu keitou lewena, sa masulaka na Kalou. Me na yaco saka tiko na nomuni lewa loloma ena mataka nikua. Ni vakalougatataka eratou na bose ka tiko, eratou na bose yaco na Kalou. Masu na Kalou me liutaki na nomuni lotu ena nomuni kaukauwa, ena nomuni loloma, ena nomuni lewa. Me lewe, me vakatulewataki na nomuni lotu ena dodonu, ni o kemuni o dodonu. Me liutaki ena dina, ni o kemuni o dina. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga, ke dua na ka keitou gadreva vakatautauvata, e keitou solia ga na neitou bula vei kemuni. Ni sa curu saka mai na Tui vakaiukuuku, ni mai valu ena neitou ivalu kece ga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala ni na tiko vata kei keitou na siga kece nikua. Tabu tiko na masu, na vakavinavinaka, na vakamuduo vei kemuni Turaga Jisu na neitou iVakabula. Amen. Recording stopped. Vakabauta ni da vakavinavinaka tale vua na Kalou ena mataka nikua ena kena rogo tale vei keda na nona vosa, vakayagataka tiko kina na nona lumuti na Kalou. Tale keimami vakavinavinaka vakalevu ena mataka nikua, ka ni mai masu ni na vakalougatataka tiko nomuni bula na Turaga, ka vaka tale ga kina na itavi e qaravi tiko mai na noda vanua ni kakaburaki mai Suva Vou. Me yacova na mataka ni mataka, vinaka vakalevu na sema mai na mataka nikua vei na vuvale mai Igiladi, vinaka vakalevu na nomudou sema tale ga mai ena mataka edaidai. Sa ka levu na doka na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Tavua, duru lotu. Vinaka vakalevu nomuni sema mai ena mataka saka nidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Nafi, vinaka vakalevu nomuni dau sema tiko mai ena veimataka. Mai Nausori, vuvale mai Olosara, vinaka vakalevu na noda marautaka meda veirogoca na vosa ni Turaga. Tai, ni mai masu tiko ni na vakamamadataka na tauvimate na Kalou, ka na yaco meda marautaka tale na bula vinaka kei na kalougata. Tou na veitomani mai Niyala, vinaka vakalevu nomudou sema mai na mataka nikua. Me vakalougatataki kemudou tiko na Turaga. Mai Niusiladi, Josi kei na vuvale, Foikau, vinaka vakalevu na sema mai na mataka nikua. Vakanuinui vinaka ena qaravi tavi na siga nidai. Me yacova na gauna da na mai sema tale kina na vatavata ni veiqaravi oqo. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Vinaka vakalevu.